цӀахь ца хилла. ЦӀахь ма ю кхузара хьалагӀатта шолгӀа жимма цхьа зе ялахь. Хаьара суна хьо зор жур чекхъяьккхина, къа ма хиъна хьакхочур юй. ДӀаяьллехь дӀа, кӀезиг баьлла бара сан Ӏаш юьрицам. Хьуна хилларг ма ца хаьа. ХӀун хилла? Цхьа а мац кху кертахь. Хьуна гой кху кертахь цхьа а? Хьайванах, тхоьга нускал доссош ду-кх. Шелара тхан марненан йиши Марвишин кӀант ву. Доккха хӀун ду хаьа, хӀара хьалхалера хӀуманаш дӀадевлча, хьаькхна са коча бахкар ду-кх. Хьайн са ма даахь, дӀадоьрзуш дара иза. Алпатин кӀант ялош ерг меттиг. ХӀе, дера ю-кх. Вай, и нускал шуна доьзна тамаш хеташ ву со. Вай, и хӀунда боху ахь? Алпата хилла цхьана дийнахь юьрта юкъа дӀайоьдуш. Дуьхьал йогӀуш хилла кӀажа кӀантана загӀа хьехош йоӀ. ТӀе ма кхаьчча аьлла: «Ма, со хьан кӀант йогӀуш ма яц». Дера яц хьо со хьол хьалха чу кхачахьана, аьлла Алпатас. Сихачу йогӀучу Алпатас доккха дов эккхийта хилла. Иза а аьлла ши, важа а аьлла ши, ша дийна йолуш ялур ма яц аша йоӀ кху керта аьлла. Уй, хӀара реза а йолуш, мел йиш яц аьлла, дукхачех бахана цу йоӀан баркалла ала бахана хӀорш. ДӀакхаьчча, вай, хин йолчу марненан иштта олуш хуьлу, тхан хьуна баркалла ала даьхна, аьлла йоӀ бара бо. Эшшей, дог де, ца кхай хӀума долийначохь дича. Уьш гур ма бац хьоьга хьабар, ши-кхаа дийнахь дӀа. Дера бац, ша идал баьрга аьлла хьаша санна. Цхьа бутт хан хилла хьаша веана дӀа ца воьдуш. ХӀусамнана чӀогӀа гӀайгӀане хилла, юучуьнца, молчуьнца ша хӀун дийр ду ца хууш. Эххьаре эхь бехк байна хӀусамнанас аьлла: «Хьан делахь, кӀант, — аьлла, — хӀокху Ӏа баьккхина хӀокху батт чохь юучуьнца, молчуьнца хьо реза воцучу хӀума а дарий? Кхана Ӏа некъ боккхур болчу некъа дуьхьа», — аьлла аьлча, кӀант бара бо: «Айса кхузахь боккхур болчу кхаа батт дуьхьа эр ду». Дела тӀе ма ду, ай, дегӀаш оццул хьоьгахь хьебан. Амин. Хьо ма яц тхоьга дӀа. Дагадеъначуьра соьга дийцийта. Хьадийца. Ши урам тӀехьа Ӏаш волу Шарпудин кӀант хилла, шен зудчунна узучу хенахь мий тоьхна аьлла, шен дех къайлаха ехта вахка араваьлла. ДӀаяьлла? ХӀаъ, тӀаккха юьхь лаьцна ехка кертара ара ийзош волуш. ХӀара ден гина. ДӀаяьлла? ХӀаъ, тӀаккха дас аьлла: «ХӀей, кӀант, ахь хӀун леладо? Хьо лаа вуй?» аьлла. ДӀаяьлла? ХӀаъ, дийца тӀаккха соьга. ХӀа, тӀаккха кӀант вехана хилла хьуна. «ХӀа, дада, хӀара ехта бехкан, хьуна зуда яло валла ша», аьлла кӀант. ТӀаккха дуккха хаза дас бара бо, мах ца къуьйсуш, дӀавахана иза. Хьан зуда яло ца лууш, хьан ца хилла воккха саг? Дера. Ас дийцина ладогӀахь. Ма кхоам бу цунна, дийца хуур дац хьуна. Дийцан дукха дика хуур дара суна, хьан юкъа ца кхисселчхьана. Хьадийца яра. ХьадогӀахь. Цхьа ши къу хилла набахти чу ваьлла. Цхьаъ сахьт лачкъийна аьлли, шолгӀа гехь лачкъийна аьлли. ТӀаккха цу шимма вовшашна дийца хилла, шаьш шимма чу валар бахьана. ТӀаккха гехь лачкъийначо аьлла, Ӏоттареш сахьт лачкъийначуьнга: «Маса даьлла хьажар вацара хьан?» аьлла. «Етта уза хьан хилла хьо бара бо?» ЧӀогӀа дукха лелла, соьга дийца тӀаккха хӀинца. Дийца хуур дуй хьуна? Суна хуур ду, са ма гатде ахь. Ши цкъа дехьа Ӏаш волу Селам-Сомин кӀант хилла, таксинехь экзаменера цӀа волуш. ТӀаккха уьйтӀа а ваьлла, дегара такси дӀадала ахча а дехна, и ахча дӀа а дехна, юха керта ваьлла, шас хаьттина: «ХӀа, хӀун даьккхира ахь экзаменера?» «Шиъ даьккхина ша», аьлла. ТӀаккха дас бара бо: «ХӀай, Дела хила хьох, йоккха топ, хьо пхиъ даьккхина, кема вогӀу хилла». ХӀе, и хьан вай кертий стол дӀавоьдург мила ву? Мичахь? Хьал веда дахьажа, 2 метр е йо, хӀуна ца гахьна ца хаьа суна. ХӀа, Ӏимран ву. Ахь хӀун дуьйцу? Дера ма ву. Ӏимранан хилларг хаьа хьуна. Вай хӀун дара цунна хилларг диснарг? Цхьана дийнахь шен накъост царна хьуьнах дечиг даккха ван хилла Ӏимран. Мичара йо ца хууш, гӀо аьлла, айа, чо тӀехь яьлла кхокху шинне. ХӀора шиъ дӀавеъна, чекхо шинне тӀехь яьлла, жимма доцчу Ӏаш, шу доӀуш кегий нах хилла, дӀарав аьлла, царна тӀехь лаьцна хӀора дӀайогӀу. Аьлла царах цхьаммо, вайх ца беш хӀума дара цара динарг. Вай царна хӀума тоха еза аьлла, хӀорш тӀехь бахана, тохачун тоха тӀехь чолхоша, чолхоша хӀора юха бирча. Цхьаъ хилла жимма тӀехь висна вогӀуш. Куьг шен тӀе чан дӀаяьккхина бара бо. Хьажа, аса кетар йоьгӀначо ма чӀогӀа дуьхьа вайра шен. Аьтта веттам хир вац цунна Ӏимран цига чу. Дера вац. Хьажа. А, и тӀе лаг бича, и ягӀайн. ХӀара ша йолу шу чекхъяьккха ца йита, кхаца вахь, вахьаш ма ю сан хӀара. О, вай, дӀаяьлла, корта хьийса, ай, дукха хьийза. ДӀаяьлла, дӀайоьду со, Ӏа йиш яц, нускал ма дуй тхоьга доссо дезаш. Йиш йолу шен хьан дӀа хӀума ца дӀаяьлла. ДӀаяьлла.